Tib co tuaj ces tib co tsis tau noj tshais lam nkaus ces los tuav qoob no. Lawv ua los noj tshais ces. Pab tuav cov qoob no coj los noj me ntsis tshais, pab me ntsis. Lawv hau qhaub poob coj tuav xyaw thiab los? Tej tswv yim mus kawm ntawv as. Cov no ces yog qhaub poob. Taub ntoo xyaw qhaub poob. Tsau. Nws taab zoo li tej npej dais lawv taab qhaub qhom tej yus tej sau ntawv kiag pais ces nws tej tuaj kiag, xa kiag tuaj xwb lawv tsis laib sau lawm na. Ib phiab taub ntoo cov no yog mam no. Teb chaws no ces siv tib co mam no loj loj no coj los tuav qoob xwb. Cov me ces siv cov Yog tswv teb no hmo peb pais luaj teb na, yog tso 120 lab nyiag nyuam qhuav thoom lab 60 lab. 120 lab nyiag nyuam qhuav thoom lab 60 lab, 60 lab. Ces laij laij tias poob 60 lab. Ua zog yom. Nej tseem koj lub nas phim nyob yam kuv lub thiab yom. Lawv cov nyob tag nrho saum no, kuv lub nyob no. Lawv cov mas lawv thaij mas nas this nyob saum no. Nas this li sab saud. No thaij cia tom ntug. Kuv lub xov tooj no yog laiv dauj neev nraum tas siab os kuv no. Tab sis mas fais dawb paug fais tag nrho, poj fais nto plaws ho kuv na. Fais nto plaws ho, poj fais loj plaws kuv no. Ntawm koj thiaj li yees tau no. Cov niag dawb dawb thiab cov no ces koj coj mus tso ces cov hlais txaij qhov muag. Cov tsau li koj mas yus coj mus ces nws tsis tshua hlais qhov muag. Tuaj mas, tuaj puag nram no, tuaj tsav puag nram. Cas qhab tsis laib lawm. Sab tes thiab tu. Sab tes thiab tu. Tshuav kiag saum lub phiab loj ko ces mam muab tshem los. Koj txiv, koj pab xyuas cov diav koj coj mus ntxuav. Tsis mas, yus thiaj yog ib tug txiv tsev zoo ho. Ntxhais khiav deb deb. Ntxhais khiav deb deb os. Thiab tiag tiag yog tias koj pab pab kuv ua hauj lwm mas leej twg los yeej ntshaw wb ho. Nyob twj, nyob twj, kuv thaij nees. Ha, koj ua nyiaj, muaj nyiaj. Txav txav txav. Ntxim qab kawg. Neb mus ua kuv taub xav lais rau twg no? No koj txiv. Thaij peb cov pob tw mas. Kawg nkaus kuv txob tsis tshua txaus. Khiav deb deb ntxhais. Khiav deb deb. Ua cas ze no nws hauv lub koob ho pom tsis tseeb lawm. Tsis yog na, khuam maim txhais tau tias nws pom cov kua tsis tshua dub. Khi nplais, nej tsis khi nplais no ib pliag nqos nplais. Nej tsis suav cov neeg es tuav qhov txob. Nej kuj yog thaij mus no ces ib tug kuj txhob thaij qaub lawm es txawm muab los thaij peb cov peb thaij thaij no xwb. Khwv li khwv ho tawv hwj lug ho. Koj haus dej. Pais tom tsev phob muab, pais phob tom. Tswv xaj na. Pais tom tsev phob muab. Qab tshaj plaws. Ib txhia tsis nyiam pas les ntau. Hais tias tsis tshua nyiam noj ntau ab, taub ntawd xwb, tshuav ib nrab ntiav twb xa tshuav ib qab. Ib co laus tsis nyiam noj pas les ntau. Ntsoov Suav saj ntag lauj. Saj, ob tug no yog ob tug Qee tsuag rau lawv cov noj. Tsis no tuav laij qaub ces los nrog peb noj qaub ua ke. Tsis hais lus rau Mus Nkaus Cav, Mus Nkaus Cav nti nti, hais lus rau Mus Nkaus Cav nti nti. Koj paub tias cov ntawd cov neeg zoo uv yus no ntag tij ntxhais yom. Ntxawm Xawb, koj kuv wb yeej ntshai nyob ib hoob lauj. Thaum twg tuav, thaum twg tuav tag nrho no mas thiaj muaj siab tuav tij yom. Coob coob los noj qaub ua ke. Npaj los rau mov. Koj muab tso twb tag. Los rau mov, rau mov rau yuav noj mov thiab. Hais tias ua noj tshais no siv kuj kam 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 ces ntug kawg nkaus twb yog yawg ua neeb sai. Tsis yog tus Vaj Neeb tus lub tub caws Vaj Neeb kuv muaj ho. Tus ntawd koj seb lawv muab cab thiaj mus sia ua ke, koj ntsia tus ntawd me ntau tab sis lawv tias tus no mas nqaij hnyav tshaj nkawd zaum laib kaum yim ne yom. Mov tuaj rau rau rooj sab no cov poj niam, rooj sab hauv ces lawv cov txiv neej los yuav pe neeb thiab saib, lawv tuaj saib ko taw qab tas ces lub rooj ntev sab hauv yog cov txiv neej los yuav pe neeb thiab tiam neeb rau sab hauv no na. Sab nraum no ces rau mov rau sab hauv no rau cov poj niam noj tsam ib pliag lig lig ces ib txhia kuj ho tsis tau noj tshais thiab. Tus no siv nrov leg dua. Quaj muaj ceem si ntsia zoo sab plaws. Pw nphoo nkaus nkaus ces piv ces piv kiag. Nkawd niag nyuam ntawd ib nthab tshuaj quaj tog niag nyuam ntawd, nim no muab nws loj nws txawj nkhaus thiab quaj. Thaum me. Twb yog ua ntxov kawg, twb yog ua ntxov kawg, twb yog ua ntxov kawg twb tseem tau noj lig no, tseem noj lig thiab. Tus tais tuaj tua zaub thiab txhua. Cov mov ces sawv daws noj mov. Lawv puas tau tuaj, nyuam qhuav tuaj. Cov laus laus xwb ho. Tej cov laus laus lawv twb yuav. Neeg Nplog twb kom tib los de. Cov kuv thaij ze dhau, cov kuv cov txiv txiv taub hau ne. Tsum no ces yog tsum txiv neej na. Me ntxhais khiav mas, me mas. Tsis tau as. Ntsia kiag txhob quaj na, ua kuv tsis zoo thaij neem kuv muab koj ntaus. Muab cov nqaij tshem peb los peb haus pem xij. Tsis kam. Muab daim nqaij koj tshem tawm. Peb Ntxawm Lwm Tsuj es pem Ntxawm Lwm niam los. Lawv ces lub kawm koj ces lub me tshaj plaws no. Yog. Ces kuv twb hu xwm toob tsis pais hiab kom lub hiab lub me no ces hiab lub los. Es ces tsis nkaus nkag lawm. Nej laub pem xij hauv ntxuag mov ntag los? Pab neeg ntawd tsis tau los hauv los yom, pab neeg tseem thaij nees. Kom tsis noj, kom tsis noj noj ua ntej, nyias noj nyias li. Ces los hauv kuv peb no. Cov txiv neej tseem ua tsaug neeb hauv no. Noj hauj lwm ces noj mov tuaj nyias mus nyias hauj lwm thiab. Tseem noj lawm. Tseem yuav noj. Ntxawm li koj lub tseem phob tshaj kuv lub, koj tso fais tsis loj. Nplog los. Yog tias cov niag Tab ntoo kuv muab qab zib no kuv tsis rau peb nuas rau li os. Tsis yog, nkawd tias tsis tshua qab ntsev. Kuv yeej tsis rau peb nuas li os. Tuaj ua kuv niam xis os. Lub tseem thaij nas ne. Xab nas. Cov tej thaum kuv mus nyob kuv ib leeg kuv pheej nco qab lab tsis kuv yuav hais no los kuv pheej tab tsis nco qab. Thaum twg kuv pom koj kuv tsis nco qab li. Ub, zoo kuv yuav qaug npias li as yog xais. Yuav qaug npias, ib khob. Kuv thab tau npias kiag os. Zoo kuv twb yuav qaug npias li, kuv mus de puas tau kua txob a. Ua kuv luaj fais kawg nkaus es. Kuv lub fais kawg nkaus ha. Kuv lub puas tsheeb. Kuv lub qhab nyaim lub koob ces taum hauv lub no ces nws lub qhab nyaim. Tsaug leeg ntau ntxuav xai, muaj qhav koob li, teeb tsis laib yuav mus ua vaj ib leeg li kuv.